Faifekau akoako, Lei Malupō, ʻene fakakakato e fatongia lea, ʻo e efiafi ko eni pea ka lava ia, ʻo fakaafe e fānau pea mei Melipone. Fakatau. Fakafetaʻi ki hono Laumālie ʻi hotau haʻohaʻonga. Puke hoku faingamālie ʻe pō, ʻo e tāpuaki, ke fai ha lea, ʻi ha vahevahe, ke fakamoʻoni ʻa ʻene folofola. Pea mo ʻene liliu kakai ʻoku fai ʻe kitautolu fakafoʻituitui. Kole ke u hūfanga he fakatapu. Kuo aofaki ʻi he ngaahi ʻuluaki lea kimuʻa kae ʻatā muʻa moʻoku. Ke u tuʻu ko e fakamoʻoni ko ʻeku ʻi heni ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku ʻi heni ko ʻene kelesi, ko ʻene meesi. Ko ʻeta ʻi heni ke ta hoko ko e kaungā fakamoʻoni maʻa Sīsū. Ke ta tulituli ki heʻene ngāue. ʻI ha potu folofola. ʻOmi hono Laumālie ki hoku laumālie ke fai ha poupou tō mei he tohi ʻa Siosiua. Vahe 1, veesi 1 ki hono 9. Ka ʻikai ke u lau, ke u lau atu pē veesi hono 5 pea mo e 6. Pea ʻoku na fekāingaʻaki pē pea mo e kaveinga ʻo e konifelenisi ʻo e Siasi ʻImanuela ʻo e 2018. Pea teʻeki ke u lau ʻa e folofola, tuku ʻe hoku loto au ʻa e kiʻi fakaafe ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻafio ʻo meʻa mai ʻa Solo pea mo e Vōlangi ʻi ʻOkalani, Nuʻusila, ke fai ha fakaafe. Kāinga, ko e ʻaho fakaʻosi eni ia, ʻoku toe pē ʻaho ʻe ua, ʻapongipongi pea mo e Sāpate. Telia naʻa hanga ʻe he fili ʻo puke koe, ko e ʻuhinga ko e lau siasi. Kapau ʻoku ke meʻa mai ʻi he Facebook pe ko e hā faʻahinga social media ʻoku ke meʻa mai ki ai, ʻalu ʻo kumi ki he feituʻu te ke moʻui ai. ʻOku ʻi heni ʻa e kaunanga kuo teuteu ʻe he ʻOtua ke fakaʻinasi koe, Solo pea mo e Vōlangi, tatau ai pē pe ʻoku ke ʻImanuela pe ʻikai. She is here because of you. Ko e fanongo fakamoimoi ʻi he pani ʻa e ʻOtua ko e siana ko Senituli Koloe. Naʻa mama naʻe ʻikai ke faingamālie ke lau. ʻI he ʻaho ni, ʻImanuela, siasi faka-Kalisitiane, kakai Tonga kotoa pē ʻi Tonga, ʻi Nuʻusila, pe ko fē ha potu ʻo māmani, kuo ʻosi teuteu ʻe he ʻOtua ʻa ʻene kaunanga. Ko e hingoa ko e tuʻu filieki naʻe pea mai. Mai naʻa ke sio fakakakano ki he kaunanga ʻa e ʻEiki. Tokonaki ʻe he ʻOtua ʻa e kaunanga ko ē ke tokoniʻi koe pea mo au ke tohi hota hingoa he tohi ʻo e moʻui. Taki mai ho fāmili, fānau, maheni. Konifelenisi ʻo e Siasi ʻImanuela, ʻo e fāmili ʻImanuela, toe pē ʻaho ʻe ua, ko ʻapongipongi pea mo e Sāpate. Ka mo e ʻaho ʻe ua ko ia ʻe fai ia. Ke Alan Brewster, Health Centre ʻo Papatoetoe. Ko e hala Kaveni Lane ʻi Papatoetoe. Toa, take miss. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe toe ʻi mai tāpuaki ʻo e fakaafe. Fonu e kakai he Tohi Tapu. Fie moʻui ʻa e kumi ʻa Sīsū. Tokotaha kotoa pē naʻe ʻalu ʻo kumi ʻa Sīsū. Ka ʻoku ke fie moʻui, ka ʻoku ke fie kau ʻi he ʻinasi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, toe ʻaho ʻe ua. ʻApongipongi pea mo e Sāpate. ʻOku ʻikai ko e vita ka hono Laumālie, ko e foʻi moʻoni taʻeueʻia ia. Naʻe teuteu ʻe he ʻOtua ʻa e kakai kotoa pē ʻi Potu Folofola, Siosiua, vahe ʻuluaki. Hangē ko ʻeku lave, veesi ʻuluaki ki hono hiva, ka te u lau atu pē veesi nima pea mo e ono ke fai mai haʻatau poupou. Veesi hono nima, ko e talanoa eni, anga maheni ki ai e Kalisitiane kotoa pē. Meʻangāue ki he ʻOtua hangē pē ko e kaveinga ko eni ʻa Siosiua, ke ʻave hono kakai, ʻa e kakai ʻIsileli, ke nau aʻusia ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. Ko koe mo au ʻi ʻIsileli ʻo e ʻaho ni. ʻOku ui fakamāmani lahi ko e Kalisitiane. ʻOku ui hotau kāingalotu ko e fāmili ʻImanuela. Veesi hono nima. ʻE ʻikai lava ʻe ha taha ke tuʻu kiate koe lolotonga hoʻo moʻui. Hangē ko ia ʻa Mōsese, ʻe pehē ʻa e tuʻu kiate koe. ʻE ʻikai ke u fakatukuhāusiaʻi koe. ʻUmaʻā ha liʻaki, ke ke loto toʻa ʻo tuʻu kalikali. He ko koe te ke fakahoko ʻa e kakai ni. Honau tofiʻa, fonua naʻa ku fuakava ai ki heʻenau ngaahi kui ke foaki moʻonautolu. Kaveinga, tau fakapapauʻi heʻetau moʻui fakafoʻituitui ʻoku ʻiate kita ʻa e ʻOtua. Make sure the presence of God within you. Amen. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau ō mai ai ʻo fai ʻene ngāue, tau fakapapauʻi ʻoku ʻafio hono Laumālie ʻiate kita. Fakapapālangi, the presence of God. Make sure the presence of God is with you. Ko ʻene palōmesi kia Siosiua. Siosiua, ko koe te ke ʻalu ʻo fakahoko, ʻo ʻave e kakai ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko ʻetau talanoa ko eni ko e toko laui miliona. Pea naʻe hoko ia ʻi he ʻaneafi ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko koe mo au, ʻa e fononga ʻa e ʻaho ni. Pea ko ʻene ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ke ke ʻalu ʻo fai ʻeku ngāue, kuo pau ke ʻi ai ʻa e nāunau ke ʻoatu ke ke ʻalu ʻo fai ʻeku ngāue. Kuo pau ke ʻoatu pea mo e ivi, pea mo e mafai ke ke ʻalu ʻo fai ʻeku ngāue. He ka ʻikai, ʻikai meʻa ʻe siʻaki. ʻIkai meʻa ʻe lava. Before Joshua started to do what God asked him to do, Joshua had to make sure he's got the authority, the power, and the skill, and the right tools to use to do God's work. He ʻaho ni, ʻoku tau ui, fāmili ʻImanuela, ko e hifo hono Laumālie ki heʻene ngāue. Ko hono tuʻutuʻuni Siosiua, kuo pau ke ke loto toʻa. Pea ke tuʻu kalikali. Joshua, koeʻuhi ke ʻinasi e fakatau fānau. You have to have the courage. You have to be strong. Ko e lēsoni, ʻoku ʻi ai pea mo hono nāunau ki mui. Ko e meʻa pē ʻe ua ko ia ko e meʻa mahuʻinga. Kuo pau ke ke tuʻu. Kuo pau ke ke loto toʻa, pea kuo pau ke ke tuʻu kalikali. Ko e loto toʻa, kuo pau ke fakanāunau ia ʻe he ʻOtua. Ko e tokanga ki he loto toʻa, ko e tokanga ki he tuʻu kalikali. Meʻa pē taha ʻe fai ai ha loto toʻa ʻi he ngāue laumālie pe ko e ngāue fakalotu, ko ʻete halaʻatā. Ko e halaʻatā ʻoku ʻuhinga ki ai, mate kakano. Mate kakano. kau ngoue, ko ʻetau ngāue fakaʻaho, ʻosi ʻomai he ʻOtua e foʻi fakatātā fakakakano, ke tau mahinoʻi ai. Ka ko e fakahinohino ka fai he ngoue. Ko e ngoue kotoa pē ʻoku tō, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, kuo pau ke mate, kae toki moʻui. 1 Kolinitō 15:36. Ko e ngaahi ʻakau kotoa pē kuo pau ke mate. Every single seed, before it grows, it has to die first. Ko e talanoa he Fuakava Motuʻa, ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova, teʻeki ke liliu mai ʻaho. ʻOku ʻuhinga ki he hā? Mate ʻa e kakano, ko e hā kakano? Mate meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke fakalaumālie. ʻI he ngāue ʻa e ʻOtua, ʻi he ngāue ʻa e lotu, ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Ke te tuʻu. Ke te tuʻu mālohi. Ke te tuʻu. Ko e fakalea ko ē ʻa e moʻoni ke tuʻu. Fakakalikali. Tuʻu kalikali. Tuʻu maʻu he moʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e te tukulolo kakato. Ka ko e ke meʻa ka meʻa ʻoku, ʻoua te fai ʻaki ha toe meʻa, fai ʻaki pē founga ʻa e ʻOtua. Fai lele Sīsū, Sione 12:24. Teuteu koe ke ʻalu ʻo pekia, haʻu e kau fakaʻekeʻeke, kau Kalisi. Mau mai ke mau sio kia Sīsū. Ko e fai lele ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ʻa e tēpolo ʻo tala kana. Ko e fehuʻi, ʻuhinga ke ʻomai ʻa sio Sīsū, talanoa ngoue ʻa Sīsū ia, ʻosi ʻiloʻi ʻe tautolu e lēsoni. Ka ko e taha e kiʻi veesi ʻoku kiʻi manga, naʻe kāinga pē mo e talanoa ʻa Paula ʻi loto. ʻAnitelu, fakahoko kiate kinautolu ko hoku kāinga. Ko e tengaʻi uite. Talanoa ngoue tuʻo ua ia. Ko e fai lele ʻa Sīsū. Ka ʻikai pē ke tō ki he kelekele ʻo mate. ʻOku teka taha pē. Kae ʻoua pē kuo mate pea ʻe toki tupu ʻo fua ha fua. Fakaʻuta ange kapau naʻe ʻikai ke pekia ʻa Sīsū. ʻIkai ke ʻilo pe te tau ʻi fē he ʻaho ni. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa. Ko ʻene ʻofa ʻiate kitautolu moʻoni. Moʻoni ha toe ʻofa, moʻoni he ʻofa ʻetau tamai, moʻoni ange he ʻofa ʻetau faʻē, moʻoni ange he ʻofa ha toe taha. Ka ko ʻene ʻofa ʻoku ʻofa lahi. Ka ko Sīsū pē naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu e siasi. Ka ko e siasi ko ia ʻoku ʻuhinga ia ke tokoniʻi koe pea mo au. Fakaʻuta ange kapau naʻe ʻikai ke ha meʻa ko e siasi. ʻIkai ke ʻilo pe ko fē ha pilīsone ʻoku tau ʻi ai. Ka naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu ʻa e siasi. Pea tuku hono Laumālie ki ai, ko e meʻangāue te mou ngāue. ʻOua naʻa mou toe maʻu ngāue ki ha meʻa kehe. Ngāue ki he meʻa ko ē, pea ko ia pē ʻe ikuna ai. Ka ʻoku hā, ʻoku hā e ʻaho ni, ko ʻetau fakatonutonu. Whatever we do, make sure the presence of the Holy Spirit is there. ʻO tatau pē ia pe ko e siʻi fānau, pe ko e worship, pe ko e hiva, pe ko e ifi, pe ko e lotu he fakasāpate, pe ko e hā e potungāue ʻImanuela fakalūkufua ʻoku te ʻi ai. Make sure what we do, the presence of the Holy Spirit is there. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he tohi ʻEfesō, vahe 6. Ko e leta, ko e pale. Kātoa e ʻū meʻa ko ia. Haʻu ʻa Sīsū ʻo tala mai. Ko e ʻalu ka mo Laumālie. ʻIkai haʻu ʻa Laumālie kae ʻoua leva kuo tau foʻi noa. ʻIkai haʻu ʻa Laumālie kae ʻoua leva kuo tau mate, kuo tau kakano. Mate vaʻinga he ngāue ʻa e ʻEiki. Mate fesiosiofaki. Mate launoa. Mate feʻauhi. Kātoa, kātoa. ʻO aʻu kiate kitautolu kau faifekau. Mate ʻafungi. ʻAfungi is a killer, it's a source of any kind of evil. That's my definition. Ko e anga e fakatonulea. Ko e ʻafungi, ko e tupuʻanga ia ʻo e fili kotoa pē. Meʻa ʻi muʻa ʻa ko e ʻafungi ʻa e ngino. Naʻe talangataʻa ʻi muʻa ʻa. Ko e talangataʻa ʻoku ʻuhinga kiate au, poto ange pehē ʻe ʻIvi mo ʻĀtama kuo na poto ange naua he ʻOtua. Tala he ʻOtua, it was very clear to Futuna ʻe ʻOtua ki ai muʻa Tama. Hangatonu ki he hina ke ke taha meʻa piko. ʻAlu piko pē naua. Pea ko ʻena tuʻutuʻuni, ko ʻena talangataʻa ʻoku fakatonulea ia. It's full of pride. Ko e ʻafungi, ko e ʻafungi means poto ange naua, ke na fai ʻe naua ʻena lau, tui naua ki he ngata, ke na tui ki he tuʻutuʻuni. Hangē ko Siua. Te u ʻalu. Ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e ʻOtua, veesi hono 5. ʻE ʻikai ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe tuʻu kiate koe lolotonga hoʻo moʻui. God gave him a task to do, and he gave him the power. In the fifth verse it says, no one can be able to stand against you in all your life. Kāinga, ko e Laumālie ia te tau ngāue ai. He ʻikai mavimavi ha meʻa ia. Manatuʻi e talanoa ʻo Mōsese, teuteu ke ne tataki e kakai ʻIsileli ki muʻa, pea hoko mai ʻa Siosiua. Talaange ʻe he ʻOtua ʻoku lelei e meʻa kotoa pē, ʻoi fua kia Mōsese. Pea ko ena ʻa Mōsese, fehuʻi. ʻEkisoto 33, 14 pea mo e 15. ʻE ʻOtua, fai ke u ʻalu ʻo ʻave e kakai, sai pē, ʻoku ou sai ʻoku hē mo e, ʻoku ou pasi hē mo e. Ka ko hai te ma ʻalu, talaange ʻe he ʻOtua. Ko hoku fofonga ʻe ʻalu pea mo koe Mōsese. Maʻu pē ha mālōlō. Siosiua, Siosiua, ʻalu ʻo fai ʻeku ngāue. I am with you. Ka ko e ʻuhinga, ko e laine fakamuimui ko e laine mahuʻinga. ʻI he moʻui. In all the years of your life. Lolotonga hoʻo kei moʻui Siosiua, he ʻikai ha taha ʻe tuʻu kiate koe. He te u ʻiate koe. Ko ia e palōmesi ʻa e ʻOtua kia Siosiua. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au. ʻImanuela, ʻoku ou ʻiate koe. Ko hota fatongia, fatongia ke ta loto toʻa, ka ko e nāunau ʻo e loto toʻa mo e tuʻu kalikali. Pau ke ta feingaʻi he taimi kotoa pē ke ʻafio e ʻOtua heʻeta moʻui fakafoʻituitui. Ko e meʻa pē fie ʻafio e ʻOtua hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e kaunanga. Ko e hōifua, ko e fakafetaʻi, ko e fakamālō ʻoku hōifua ki ai. ʻE mate hotau kakano. ʻA e meʻa ʻoku fakafelefele heʻene ngāue. Kāinga, ko e ngāue ko ē ʻa e fili he ʻaho ni, ke ʻoua naʻa ke fanongo ki ha meʻa pehē. Ke ke tui koe ki ha meʻa kehe. Pea ʻe ngāue hangē ko e fakahinohino ʻoku fai ʻi he ngaahi lea kuo maʻu mai ʻe he kaunanga. Ko e meʻangāue ʻa e fili, yes. Ko ʻene fokotuʻutuʻu meʻa atu he tafaʻaki ko ia ʻe taha. Talu pē ʻene fai meia ʻIvi mo ʻĀtama ʻo fai mai ko e ngāue ʻa e ngata. Pea kakato pē kimautolu kaungā tauhisipi pea kau faifekau. Mei he lahi ki he siʻi ʻo aʻu ki heʻetau fānau. Ka ko e hā e meʻa te tau hao ai, kumi ki heʻene folofola. His word. ʻO fēfē, ʻuhinga ki ai e fakahinohino ʻa e kaunanga. ʻE fakatefito ia heʻetau moʻui fakafoʻituitui. It's about our personal relationship with God. He ʻikai ke tau ō pē ʻo ʻaiʻai noa ia pea tau toki ō mai pē he efiafi Tokonaki ʻo practice ʻo ako worship pea pehē ʻe move hono Laumālie. Ko e move ko ē ʻa e Holy Spirit ʻoku ou talanoa ki ai. ʻOku hangē ko e kole ko ē naʻe fai ʻe Sēkope. ʻOsi e taimi, ʻoku fiemaʻu ke tau toe laka ki ha tuʻunga ange ʻe taha. Ko e paʻanga, ko e talanoa, ko e paʻanga tau. Nofo e tokanga ʻa e tokotaha kotoa pē. Hala taha taha heni. Taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ho presence ko hono laumālie, ʻoku kau au he niʻihi. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻoua toe fai ha meʻa ʻe tāmatemate, ke toe disturb, ke distract ʻa e ʻafio ʻa hono laumālie. Why? He is so holy. Laine muʻa ko eni. They say, when I see people, ʻoku ʻilo he fānau youth, ʻoku ou kole ʻi he taimi lahi, don't. In front here, when the Holy Spirit moves, please don't disturb. ʻOua naʻa hū ha kiʻi meʻa ʻe taha. ʻA e laulaunoa ko e ngāue ʻa e fili ko e laulaunoa. Pea hū mai fili ia heʻene fai ko e hā pē fai. ʻA e vaʻinga, ʻa e kata. Kata fakalaumālie. Talunga, talunga fakalaumālie. Haka, haka fakalaumālie. When the Holy Spirit comes, be aggressive about it. Fēfē ke fie kai fie ʻinua. Go beyond ʻi he lēvolo. Kau ke hana ke ʻosi tō ki muʻa. Haʻu he ʻaho ni tō foʻou. Ka ke humble yourself. When you come here, for those of you, ko kinautolu ke nau paʻusia, ʻoku fai longa fehuʻi ia, ko e napa mo e mītia mo ha taha kotoa pē. Ka ʻoku ke fie aʻusia, call it experience. ʻA e ivi ʻo e Laumālie, meʻa mai, mei heni ki he Sāpate kumi ha feituʻu. Papatoetoe, ko ʻene kaunanga. Fakafetaʻi, ko e fakamuimui taha ʻoku ne ʻofa mai, Nuʻusila. Ngaahi fonua ko ē, kau faifekau, fakalelei hamoutolu, ʻAmelika, ʻAositelēlia, pea pehē ki Tonga. Tali lelei he Palesiteni. Ke ne toe liuaki mai, meʻa mai, ko e ngāue ʻoku fai ʻaʻau. Tau anga pea mo hono Laumālie, heʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te tau ikuna ai. Make sure whatever we do, make sure it's the presence of God. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻi ai ai, ʻoku kau au he mānumanu ke ʻoua naʻa toe ʻi ai, taimi ni ʻoku fai. Ko e ʻuhinga ʻetau ō mai ʻo lotu ke hifo hono Laumālie. That's my, ko e anga ʻeku fiemaʻu. Tuku hono Laumālie ke pule fakatupu. He ʻoku haʻu pē hono taimi. Pea liuaki pē ai hono taimi. ʻE Sōsiua. ʻE pango, talu e feohi. Pau pē naʻe loto siʻi ʻa Sōsiua. Ka ko e fakahinohino ʻa e ʻOtua, loto toʻa, pea ke tuʻu kaikai. Ka toe ngaahi fekau naʻe ʻi he lēsoni konga kimui. Tonga ia folofola. Tauhi. Fakalaulauloto ki ai, ʻaho pea mo e pō, ʻoua naʻa ke toe afe ki hema toʻomataʻu, ʻe talangofua ai. Naʻe talangofua Sōsiua. Pea naʻe ikuna Sōsiua. Ko e fakamoʻoni ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻE ʻikai ʻi ai ha meʻa ʻe tuʻu kiate koe. Wow, ke kanga. Manuel. Kau au he fāmu, ke kau he ikuna ʻo Sōsiua. Taʻahine Palesiteni. Laumālie, ke ʻafio ʻa siʻo tamaioʻeiki ko Sevāniti, ko e ʻuhinga ko e teu ʻo e fakanofo ʻo e ui ʻa e ʻEiki. Muʻa ke u kau au pea mo Mōsese. Kau pea mo Tēvita. Hakule au Sihova. ʻOku ʻi ai ha angahala ʻo e mala ʻoku kei toe, ʻoku ʻikai ke u taau ai pea mo e fakanofo faifekau. Te u lau, te u kau au pea mo e kole ʻa Mōsese. Laumālie ke hino. ʻEkisoto 33 pea ko e veesi hono 15. Kapau ʻe ʻikai ke ke haʻu, sai pē ke u nofo. Laumālie fai tuku ki koe. Ko e kole ki he kau hiva, Lavina. Fakaʻamu au ke mate hotau kakano. Ke tau hoko kotoa pē ko e foʻi noa, ka tuku hono Laumālie. Hiva maheni ʻoku tau ngāueʻaki, fāmili Manuela. ʻoku aʻusia e tāpuaki ʻo e teu ʻe ʻOtua maʻatautolu.